ram ar hi mana khan kan da to na in an chan chin then khat eng amo te ngai thak pa in han thlir ho le ila ram ar te hi an mita fingin an fim khur khop maya hetia an thla la tur po hianin keini po fim khurangai khop maya chelova fim khur taka an thla hi lak angai thina ni ram ar hi ngatur pui noya te hian an om ngai vak lova ram bua de ulaya te mau huna te hianin an tladu bika tuna kan thir mek namun po hi khu ta dampa ram ril tak nima sela ram sa vel sa jok vel tlatna tura ta na an him pe tura an sam fai na mun chumi an ti fai him lo chor le chutiang mun vela chuan ania kan thir na hi a hla deuh hleka chuwang chuan duang tak chuan a fia thalawani khovela hian ram ar kan te ang chi hi chili an oma kan rama om ang chi hi chu sap chuan red jungle fall an tia an rong hi ram ar chili zinga chuan alar moi deuh ber nge ni ina kan ar vul ar palhui sen kan ti nen po hianin an ronga in ang khop maya ina mi hringena ar kan vul te po hi kum sang riat vel kalta a heng ram ar an khoi ngam thla local zel atanga lo chua kan ni awang hian anin ang tlang viawa amai ro chu ram ar dik tak hi chu ina kan ar vul te ai hian an te zoka ram ar pachal tuna kan rama om ang po hi a pachal hi keji khatle chan ve te ani thei chawa anu po hi keji khatte an ni thei or chau thina ni ina kan ar vul zinga po hianin ram ar ang tak tak mu tur hi a thina ram ar thla te po an oma amai ro chu ina vul ho hi chu an ke hi a eng dak dewa ram ar dik tak hi chu an ke rong hi vut buak rong dal lampang deuh ang hi ania an ke rong hi a in ang lo thina ni Sri Lanka a khuanin ram ar kan ti chi khat chu an oma khu tuna kan rama kan nei mek nen hian a in ang teuh deuh bera ram ar ro hloma po amai ro chu an ni khu an eng dewa Sri Lanka phei khu chuan an ngai lukhop maya an national bata po an mang nge ni ram ar hian chi in tha hun an nei thina February le May tha in kara hianin chi an tha bera hemi an chi tha hun azo nu June le October in kar chung chawa hi chuanin apa hi a mul rong ron in thak hun a om thina hetia aparong lar moi tak hi hemi hun chung hi chuanin muldum le mulsenin aron thak na sa a an rong a moi lo bik thina ni hei hi ina kan ar vul te nen an in an lo na tak pakhat po ania ina kan ar vul te hi chuan hetiang anga kumtin rong in thak hun hi an nei ve lo ani ram ar hi vai vuta hian an tal na sa thin ve khop maya hei hi a chan ber po an thla hi amom thina chumi amom lutuk tur chu ti re nan vai vuta an tala ti khan amom kha vai vut kha na tlak pui thina chuwangin vai vuta anin bual ve thina ni an chi in thla don hi chuan apa hian anu hi a thlem in a chhai ve na sa thin khop maya anu hmuwa te a han in thing par vela tin cho hi anu ve thlem vel nan amhang na sa khop maya a chu han hai chhuat te hi anu hmu turin an chuka leya an da le ati khan khami anu an thlem na kha anu in aron ei chuan ti khan chi an thla thina apa hianin anu chi hrang a chia thla thina sawa then khat anga nu pabik om an ni lem lawa apa hianin anu tam tak te po ako in a hruai thina apa a hianin alal deuh te hi an om ve a an chuang hlai tha hi chu an lal deuh zela tui an han in te po hianin an lal dan in dot hian tui an in ve thina ni ram ar te hian zing le tlaya hian chon zong deuh ber thina chhun ni sat lai le kholum lai te hi chuan thingzara cholin an fu thina an cho ei pa hianin lungte hi an ei tel deuh zela
hemi lungte an ei telna chan hi an cho pai som nan lungte hian atran pui thin wangin lungte hi an ei tel de zelani ram arte hian cho a han man mai tur chi hi an nga khop maya thlai chi te thei te na nem te thing zung te le ran nung te deuh te lai king thleng po in tin ram sa ek te po hi an ei do a amai ro chu purun te le alu hring te hi chu an hovele em thung ani khovela ram ar chili an kan ti kha an sap minga chuan red jungle fall te Sri Lankan jungle fall te green jungle fall te le grey jungle fall te wa an nia red jungle fall hi kan rama tak chu ani kan ti to kha apa te hi chu an mo em veka ma se an rong hi a in ang hlom lova an moidan a in ang lova ne anu te hi chu han en mai chuan an in ang teu hlom khop maya amai ro chu an mul trial dan a patran te a in ang hlom lova kan rama ram ar nu hi a mul rong hrim hrimma chuan an nal lo deuh berin amani chu o ti theiania amai ro chu an lu hi amoi ber vele thungani heng ram ar parwal hi kan en chian chuan an mul rong hi a in ang chia vek lo ti kan mu theyanga then khat chuan tlema an rong an dang lam deuh hian ram ar an ni lawang sikha ran niang lo ti tok te po hi an om thina ama ero chu heng hi ram hnuai ril taka ram ar rwal thla kan la ka ni a an kupat dana zirte hianin an mul rong hi adang lam ve thina anal te po hi an in nal hlei ve via wani ti hemi kan thlir lai atang po hian kan hre theina rin om ram ar te po hian tui an du ve thina thal khoro lai hi chuan tui om na mun hi an pan na sa ve a tuna kan lo thlir lai mek po hi thal ro lai a lui kor tui om sip chep na mun an ran pan ani a lui kor mau mun ania wangin du angina eng thalo khop maya thalak po hian du thua sam chia lowani mani khan in Goa state khwanin an ram chunga savate chiarna le bel chianna an nei thar le a chumi chuanin chi som chu an lo chimit trep to ni ti an pu chuak thar le a keini po hi uluk taka chiarna te zir chianna te nei ta ila chu engemaw zat hi chuanin chimi an hnai to via wani ti kan mu chhuak karinga an pian tiratanga an dam chhuana an survival chan si atniam khop maya sawa te hi fur huna te nawan neya thlipui hnuaya tin an tuile an no te an lo in e sak ve reng bok nen chuti lain mi hring ten ka thlak tuma per thlak tuma lo ve tok kan lo om reng bok nen an pun chak na le an nun chan na hi a in hen tok lo via wangti arin om to chu wang chuan kan rama nong cha te sawa te po hi kan hum hala kan dim doi a hun to tak zet ani